Bazalwane bami, mandithathe lithuba ndinibulise nonke egameni leNkosi uYesu Krestu. Bantwana bobukumkani bukaThixo. Inhliziyo kaThixo isondele kakhulu kuthi singabantwana bakhe. Siyambulela kakhulu ngeli xesha siphe lona uba sifumane elithuba uba sibe nesisifundo esaba naso namhlanje egameni leNkosi uYesu. Njengoba yonke into esaxelelwa uba siyayiqala inoThixo phakathi, kufanele ukuthi simmeme uThixo abe khona phakathi kwethu. Simmeme uThixo ahlale nathi ngoba unguThixo ohlalayo nabantu bakhe. Sizawuthandaza sikhokele ngomthandazo sesifundo sanamhlanje esibaleke kakhulu. Bawo wethu oyingcwele, Thixo wethu onamandla onke, kungumbulelo Thixo wethu nanamhlanje ukuba silifumane ithuba lokuba Nkosi kuzaliseke ilizwi lakho elithi akuba enyuke intaba wahlala phansi ukuze abafundise abafundi bakhe. Ilo mini ke Thixo leya namhlanje ukuba abantwana bakho bafunde kwesi sifundo sanamhlanje. Siyathandaza ke bawo, sikelela konke okuza kwenziwa njengoba watshoyo ezwini lakho, wathi zonke izinto masizenze ngelizwi lakho. Siyabulela ke Thixo wethu, sikelela bonke abafundi bakho abalapha Nkosi ngoku ngeli xesha abaphulaphule ukufundiswa ngelizwi lakho Thixo. Siyabulela liseza kuwa, lisiwa ngemfundiso ilizwi lakho. Thatha indawo njengoThixo uzibonakalise. Amen. Bazalwane bam, namhlanje phambi kwenu ni notata uBishop Mvandaba olapha ePort Alfred, okhokelayo apha ibandla lezigidimi zikaYesu Krestu. Esimbulela kakhulu uThixo ngalo ukuba sibe kweli bandla. Kungumbulelo bazalwane ukuba namhlanje ngakumbi kum ukuba ndithathe lithuba ndifundise nina bazalwane ngezinto uThixo azifundise mna njengoba ndiqhubekeka nofundisa. Yabaleka kakhulu ke enhlizweni yami, yabaleka kakhulu bazalwane naselukholweni lami indaba yokufunda nokufundiswa. Xa uhamba noThixo zikhona into ekudingeka ukuba uzifunde ngayo. uThixo uyafundisa. Kuthatha ixesha bazalwane uba umfundi uThixo. Yiloo nto kwizinto endingasoze ndizilibale ebomini bam kukuza kuye ngeli xesha ndifike ngalo, ixesha le-youth yam, ixesha lokuba ndingumntu omtsha. Ndafunda into enintsi kuThixo, ndisaqhubeka ndisafunda nanamhlanje. Namhlanje phambi kwenu ndiza nesifundo malunga neziseko zobuKrestu. Uqeqesho olu ndiza nalo kuni bazalwane limalunga nokuqiniseka ngokusindiswa. Uqiniseka ngokusindiswa emveni koba simamkele uYesu, njengoba ilizwi likaThixo lisitsho encwadini yabaseRoma isahluko 10 verse 9 to 10, lithi umvuma ngomlomo wakho ukholo ngenhliziyo ukuba uyiNkosi uYesu, kwaye uThixo wamvusa kwalabafileyo ukuze usindiswe. Loo nto ke bazalwane ndiyakhumbula uba njengoba silapha sonke kule mpelaveki yePasika, abaninzi benu bayenzile loo nto, ukumvuma uYesu uba uyiNkosi, umsindisi wempilo yethu. Niyawukhumbula bazalwane uba olu lulandelelo lokuba sikhumbule uba besinebhaptizo ebesinalo.
nini ke bazalwane endizofundisa bona nozoncedisa bona ngempilo yabo uba bakwazi uqhubeka besindisiwe. Kubalulekile ke bazalwane injongo yesisifundo siyazi. Injongo yesisifundo, ekupheleni kwesisifundo wena ungumfundi umele ukwazi nokwazisa abanye ngokusindiswa kwakho, okusekelwe elikholweni kweNkosi uYesu Krestu nenxalenye yezithembiso eziseBhayibhileni. Kunjalo bazalwane, emveni koba sisindisiwe, lento yosindiswa kwethu into sivuyela uThixo kakhulu, isenza sonwabe, sihlale sonwabile. Lithi ke ngoku oluqeqesho umele xa ungumfundi ukwazi uba usindisiwe futhi wazise nabanye ngosindiso lwakho. Into ebaluleke kakhulu uba usindisiwe and uyakholwa kuYesu Krestu nezithembiso zeBhayibhile malunga nokusindiswa kwakho uyazazi. Okulandelayo bazalwane, umsebenzi woluqeqesho ukuba siphinda sicacise ngomxholo wevangeli. Number 1 lo umxholo wevangeli. Umxholo wevangeli bazalwane ngulowo uba sazi qala ngokuba uThixo unobabalo ngumntu. Ubabalo lukaThixo yinto esiyizuza kuye singakhange siyisebenzele. Ubabalo lukaThixo sisisa, yinto othi xa uyinikwa ngelinye ixesha ibe ngathi awungaqondi kakuhle, kodwa njengoba uyinikwa njena uyinikwa ngumntu oyaziyo uba hlobo lini lo mntu lo amnika le nto. Ubabalo lukaThixo into yokuqala esisindiswe ngayo, sisindiswe ngobabalo lukaThixo. Ulubabalo lukaThixo ke elibangela uba ndithi namhlanje xa ndisenza lo mxholo ndiqale ngalo, ukuba nam ndandingazazi uba ngenye imini ndawuze ndisindiswe, ndandingazazi ngenye imini uba ndawuze ndibizwe uba ndingumntwana kaThixo, kodwa namhlanje ngenxa yobabalo lukaThixo ndiyazazi uba ndingumntwana kaThixo. uThixo wandinika ilungelo ngobabalo lwakhe uba ndibe ngumntwana wakhe. Ubabalo lakhe ke yinto efana nentoba njengoba ndilapha phambi kwenu nje ndinifundisa, uba ndinokhulula le wash, ndithi ndiyakupha le wash, ubuze uba kuthe ndikupha le wash nje, akatsho umntu xa ephiwe isipho uyasamkela isipho asibulele. Akunjalo nabazalwane bam. Isipho xa usiphiwa uyasiphiwa ngumntu obe nenhliziyo yokupha isipho ube sosibulela kulo mntu. Injalo ke into yobabalo lukaThixo, and isipho into ongayisebenzelanga. Umzekelo, uba ndikuphele le wash, ndenza umzekelo, uba ndikuphele le wash awuyithenganga ndim kufike inhliziyo yoba ndikuphe yona. Kube njalo ke uThixo kuthi xa esipha ubomi obungunaphakade. uThixo elithi izwi lakhe kwincwadi kaTito chapter 1 verse 2, uThixo ngenakuxoka, uThixo osibekele obomi obungunaphakade kwangemihla engaphambili. Le nto ke ithetha ukuthi siqinisekile ngobomi obungunaphakade, ithetha futhi uba siqinisekile ngosindiso lwethu. Xa ndidlula bazalwane kule nto yobabalo, ungazuyilibale nawe uba ubabalo yinto oyinikwa ngesisa ungakhange uyisebenzele, yinto oyiphiwayo. Siyiphiwe le nto, akudingeki uba siyisebenzele. Iyamangalisa le nto xa ucinga uba
kutheni uThixo avele nje akuphe uyicinga nawe xa uphiwa ngomnye umuntu kutheni avela andiphe nje andiphe nje uyicinge le nto ungafumani kakuhle kodwa ke ibonakala kakuhle xa sisiya kwimeko yomntu. Umntu, ndithetha ngomxholo wevangeli, umntu ngumoni, akakwazi ukuzisindisa, udinga umsindisi umntu ukuze asinde. Loo nto isibonisa kakuhle bazalwane ukuthi ukuphiwa kwethu obu bubungunaphakade, loo nto yenziwe kukuba thina besingasoze sibufumane uba ngaba besizawukwazi uba okanye bekuzawudingeka uba sibusebenzele ukuze sibufumane. Uyayibona le meko ndithetha ngayo. Umntu ungumoni usilele elizukweni likaThixo. Umntu lithi ilizwi leNkosi, Romans chapter 6 verse 23, umntu ungumoni usilele elizukweni likaThixo. Umvuzo wesono kukufa. Xa ujonga imeko yomntu ufumanisa into yoba nyhani kukhona icacayo, iyacaca nakuwe mzalwane wam, uba ngoku le nto yowuphiwa yile nto uba besingasoze sibufumane ububomi bunaphakade ukuba bisithi ebeza kubusebenzela. Njengoba senditshilo ngoba balo likaThixo, ngoku ndithetha ngomntu ngoku. Umntu akakwazi usindisa. Istandard sokuba okanye inqanaba lokuba umntu abe uzaya kuThixo liphezulu kakhulu. Into ethi ngenye imini ndawucacisa kakuhle bazalwane, xa sisonke sifundisana ngokuphangaleleyo ngalo mba wevangeli nomxholo walo. Ndisakunika nje namhlanje uba ube nomfanekiso ngqondweni uba umntu ebengekhe akwazi ukuba asinde nanini na, nangoku akanawukwazi usinda. Yiyo loo nto uThixo ethumele uKrestu uYesu. Yiyo loo nto uThixo ngokwakhe uyazibonakalisa apha emntwini ukuthi amthande umntu ekule meko akuyo. Xa kuthiwa usilele, ifana nomntu ebebaleka kwezi Olympics sizibukelayo, nalapha kwi-athletics zesikolo. Yonke le nto iBhayibhile ethetha ngayo ingumzekelo wento zalapha. Siya phaa sonke kuthiwe on your marks, get set and ready, go. Siyayazi loo nto, iimbaleki zisuke zibaleke, kodwa ziyasilela ezinye ukuba ziphumelele kwelo gqatso. Injalo ke umntu usilele ngolo hlobo. Lukhona ugqatso oluphambi kwakhe kodwa akakwazanga kuphumelela kulo ngenxa yesono. Sibona uThixo ngoku, siqale sabona ubabalo lukaThixo, sabona imeko yomntu. Ngoku sibona uThixo. uThixo nguThixo onenceba, kodwa ikwanguThixo olulungisa. Ngenxa yento uThixo enenceba akathandi ukusigweba. Uthanda uba sibe ngabantu abasindileyo, njengoba sithetha ngokuqiniseka ngoku lo mxholo wosindiswa kwakho nguKrestu Yesu. Xa uyijonga le meko yoba uThixo ulilungisa, uThixo ulilungisa, unenceba. Xa ujongile phaa ubone ukuthi ikhona into kudla ngothiwa ngamaXhosa ingqiba kaxaka, ngoba ndifundisa amaXhosa, kuthiwa into engasombululeki lula. Loo nto ithetha ukuthi into ebhidayo, iyabhida. Uba ngoba elilungisa kuyanyanzeleka uba umntu amgwebe ngenxa yesono. Ngokuba elilungisa kuyanyanzeleka uba umntu amgwebe ngenxa yesono. Ke loo nto ithetha ukuthi nyhani xa siyijongile ingxaki ikhona, ngoba phezu kwenceba kodwa uThixo ngenxa yobulungisa bakhe
kunyanzelekile uba asigwebe ngenxa yesono. Abanye abantu ke badla ngothetha izinto zoba sonke singabakaThixo, sonke sizawuya ezulwini. uThixo akanasidala aphinde asigwebe. Kodwa ke ngenxa yentoba ilizwi likaThixo lisithi unguThixo olilungisa, uzawunyanzeleka uba asigwebe. Siyibambe loo nto bafundi. uThixo kuzawunyanzeleka uba makasigwebe. Likhona ilizwi phaa kwi-Exodus elithi akayikumyeka lo onileyo engakhange amohlwayo. Akayikumyeka lo owonileyo engakhange amohlwayo. Bonke abantu abamonileyo uThixo baza kohlwaywa nguThixo. Kudibanisa nathi aba ngenye imini ndayichaza kakuhle, kodwa akasizukohlwaywa nabantu abangamkhonziyo uThixo thina. Ikhona eyethu indawo apho sawulungisa khona iziphoso zethu njengabantwana bakaThixo. Ikhona le indawo saze sithethe ngayo ngenye imini xa sithetha ngemigwebo. Imigwebo mibini eBhayibhileni, awumnyanga. Khona umgwebo wamalungisa, bekhona umgwebo wabantu abangengawo amalungisa. Loo nto ke ndithetha apha nabantu abazawugwetywa benobulungisa bukaThixo. Ngaloo mazwi ndidlule ndiye kuKrestu Yesu. uKrestu Yesu, ndithetha ngomxholo wevangeli. uKrestu Yesu wenze ntoni? uKrestu Yesu ngubani? uKrestu Yesu ngunyana kaThixo owathi weza, ndicinga uba khona amazwi athi wasikwa imfesana engummangaliso, wehla weza ebantwini ukuze abasindise. Wabona uluntu lonke luwele esonweni, wasikwa imfesana, uthabathela kuye lonke uhlazo lwethu. uKrestu ke wenze loo nto. uKrestu wenze umsebenzi omkhulu bungenakwenziwa nasalamane sam, bungenakwenziwa nangumntu ondithandayo kubantu abandithandayo. Ngenye imini sawuthetha ngomsebenzi owenziwe nguYesu kakuhle, kodwa okwanamhlanje ndifuna uphela kule ndawo ukuthi uYesu ngumsindisi. uYesu uye kula mazwi uba nisakhumbula elalizwi lithi kugqityiwe, eli lesithandathu belifundwa lithi kugqityiwe. Bafundi benikhona ngala mini. Ngamazwi athethwa nguYesu lawo emnqamlezweni. Yiyo loo nto siwakhumbula nje mihla yonke, siwakhumbule nangePasika. Uba ngeli xesha uYesu awayesithi kugqityiwe, wayesithi kugqityiwe ntoni? Wayesithi kugqityiwe ukuhlawulelwa kumntu ityala lakhe. Ngenye imini xa sinethuba bafundi, sizawukwazi ukuba khe sicazulule le nto uYesu ayenzileyo. Kodwa ndikuYesu Krestu ngoku. Xa ndidlula kuYesu, ngoba ndithetha ngomxholo wevangeli, xa ndidlula kuYesu ndifuna uthetha ngokholo. Ukholo leli kaloku besithi phaa kulaa ncwadi yeRomans, umntu ukholwa ngentliziyo avume ngomlomo ukuze asindiswe. Ukholo yintoni? Ukholo ndingalufanisa nesi situlo ndihleli kuso. Ngokholo ndiyakholwa uba esi situlo esi umzimba wam uhleli kuso, andinakuwa ngoba esi situlo sindikhongozela. Ukholo yinto enjalo. Ukholo kukukholwa kuphela kuYesu Krestu, nothi kwenye into. Ayikokwazi kodwa kukholwa, ngoba likhona olukholo lokwazi. Bonke abantu banalo ukholo nje loba bephila nabo bezizidalwa zikaThixo, kodwa ndithetha ngolo kholo. Ndithetha ngokholo oqinisekayo xa uhleli, uba uhleli ukuze njengoba uhleli kwesi situlo nje, uyakholwa uba asinakuwisa, siza buthatha ubunzima bakho njengoba bubunjalo. Nangoku bafundi niyandibona ndihleli, akhange ndigungqe ndiphambi kwenu. uThixo uthetha ngam
namhlanje malunga nomxholo wevangeli. Ndicacisa umxholo wevangeli. Kumxholo wevangeli siqala ngobabalo likaThixo. Kumxholo wevangeli size ngomntu, size ngoThixo, size ngoKrestu, size ngokholo. Mandiphinde bafundi. Siqala ngobabalo likaThixo, size ngomntu, siphinde size ngoThixo, size ngoKrestu uYesu, size ngokholo. Uba ngaba ivangeli alinayo le miqolo yomihlanu, elo vangeli aliphelelanga elo. Yiyo loo nto ke namhlanje ndisithi umsebenzi wokuba siqeqesha ntoni namhlanje kwesi sifundo. Siqeqesha uba umfundi achaze ukuba wazi njani na ukuba ungumKrestu. Wazi njani ukuba ungumKrestu? Kule nkcazelo sendiyinikile mfundi, kule nkcazelo sendiyinikile, ndiyacinga uba xa unowuthi uyibambe kwapha ekuqaleni, njengoba bendiqala ngenjongo yesi sifundo, ndaphinda ndenza ngokomsebenzi waso, uba yintoni umsebenzi woluqeqesho. Umsebenzi woluqeqesho bukwazi uchaza xa ungumfundi. Iba khona le mibuzo kaloku bafundi, iba khona le mibuzo nakubantu nje esihlala nabo. Hey, besikade sikubona nje, yintoni ngoku ibangela uba ube bhizi cawe? Yintoni ibangela uba umane uphatha iBhayibhile yonke le mihla? Ndikufundisa ke namhlanje uba ukwazi ubachazela uba kutheni le nto uphatha iBhayibhile yonke le mihla. Kungenxa yoba ubabalo likaThixo lityhilekile kuwe, nobunjani bakho ungumntu ububonile uba ungumoni ungakwazi uzisindisa, nokuba uThixo unguThixo okuthandileyo and uKrestu ukufele and uyakholwa kuloo nto. Ndiyakholwa ke mfundi ukuba uzibambile ezi zinto endizibekayo, ngoba zizinto ezeziseko zoqeqesho ezobuKrestu. Sisezisekweni ngoku, sikulaa nto kuthiwa ifoundation xa kwakhiwa indlu. Kuze uyazi uba ungathi xa unongakwazi umphendula umntu athi xa ebhekisa kwathi jonga naye akayazi le nto athi ukuyo, akabazi obuKrestu abulandelayo. Namhlanje ndithanda ukutsho ukuthi uvangelo nomxholo walo uwubambile. Ubambisise mfundi, ubambisise. Uyakude ngokubamba ezi zinto, ziziseko ezibalulekileyo. Ndiyabulela kuba xa ndidlula kule nto yokuqiniseka, ndisezawuphinda ndiqhubekeke ndifundise, ndisezawuphinda ndiqhubekeke ndifundisa ngeziseko zokuba ngoku usindisiwe. Eyona nto ndizoyigxininisa nendizoyibethelela kuwe uba ngoku usindisiwe, ayizuphinda loo nto ijikwe nangubani. Asoze nomtyholi akwazi uyijika nobungqina bokusindiswa kwakho. Sawuthetha ngenye imini ngobungqina, kodwa namhlanje uyazazi ukuthi ndisindisiwe. And loo nto indenza ndismayile, ndincume, ngoba yinto emnandi ebomini bam leyo ndayifumanayo. Ndiqhubekeka ngoku, ndiyakhula, ndingumntu omkhulu, ndifumene into enkulu wokusindiswa. Umxholo wesi sifundo, kwenzeke ntoni ebomini bakho? Kwenzeke ntoni ebomini bakho? Xa sithi kwenzeke ntoni ebomini bakho, kuyanyanzeleka uba ndicaphule ngoku kwizibhalo. Mandicaphule kwizibhalo, kwenzeke ntoni ebomini bakho. Kunamazwi abhalwe kule ncwadi kaJohane, sasoloko siyibalula ke bazalwane, sisayibalula nanamhlanje. Endithemba uba abefundisi bam apho babesoloko nabo beyigxininisisa kuni into yoba umntu xa esiza ezifundweni, xa esiza ezifundweni, kunyanzelekile uba aphathe iBhayibhile yakhe, aphathe ipensili yakhe, aphathe inotebook yakhe, ukwenzela into yoba ezi zinto kaloku nawe uyabona njengoba ndifundisa nje, nezi vesi
ezinye ndizikowutile kodwa nakwazi uzikowuta zonke, ezinye kunyanzelekile uba ndiye kuzo ndifunde ukwenzela into yoba sifundisane into esebhayibhileni ngqo, sithetha amazwi asebhayibhileni ngqo. Ngenye ixesha ithi ngokuba umoya lithi izwi uphepheza apho uthande khona elinza lifunda, kodwa ke awufuneki sithetha amazwi angekhoyo ebhayibhileni, funeka siqiniseke. Uvesi 3 uthi, waphendula uYesu wathi kuye, inene inene ndithi kuwe, ukuba akathanga umntu azalwe ngokutsha akanakububona ubukumkani bukaThixo. Nanga amazwi athethwa nguYesu kuNikodima ngexesha uYesu efundisa njengam namhlanje uba ndifundisa. Wayefundisa apho uYesu kuhlela abantu bemmamele nje befundisa nje. Ngoku uthi apha kuNikodima uthi, inene inene ndithi kuwe, ukuba akathanga umntu azalwe ngokutsha akanabubona ubukumkani bukaThixo. Nantsi ke aphi ileli khona. Ngalaa mini besiyonibhaptiza, nikhumbula kakuhle, bekukusasa ngecawe ngalaa mini. Kuzolile, Thixo esinike imozulu entle. Nalapho besibhaptiza khona kukuhle, uThixo wasinceda ngendlela emangalisayo. Beniyozalwa ngokutsha phaya, beniyozalwa ngokutsha phaya. Beniyokwenza ubungqina obusesidlangalaleni, ukuba nina namhlanje ngalaa mini ke ningabantwana bakaThixo abavuma esidlangalaleni uba nizalwa ngokutsha. Uvesi 4 uthi ngoko kuye uNikodima, angathini na umntu ukuzalwa emdala? Angaba nakho yini na ukungena kwesibini esizalweni sonina azalwe? Niyayiva bafundi uba ngumbuzo lo. Umbuzo ubunobuzwa nangubani na xa sele engangoba ndingaka, nani bafundi ningangoba ndingako nje, uba ngathini umntu, ithini into yozalwa ngokutsha? Yambhida uNikodima, iyababhida abantu abaninzi nanamhlanje, ibhida abantu sebekhonza le nto, bayiphike bathi akho mntu onozalwa ngokutsha apha sele emdala. Kodwa ilizwi leNkosi kuvesi 4 lithi xa ebuzwa uNikodima, uvesi 5 uthi, waphendula uYesu wathi, inene ndithi kuwe, ukuba umntu akathanga azalwe ngamanzi nangumoya akanakungena ebukumkanini bukaThixo. Ingqinela le nto ke bafundi bendiyithetha xa ndizawugqibezela namhlanje kule mfundiso ndiyenzayo, uba ngalaa mini benizalwa ngokutsha. Ndiye ekugqibeleni ngoku. Ngalaa mini benizalwa ngokutsha, sisezawuqhubeka uThixo esinceda. Ngalaa mini benizalwa ngokutsha, ukuba umntu, uthi uYesu xa iphendula, akathanga azalwe ngamanzi nangomoya. Yeyona nto ke mfundi endifuna uba izihlale kuwe esifundweni sanamhlanje, ukuba amanzi nomoya kuthethiwe ngayo eBhayibhileni. Ngalaa mini beniyozalwa ngamanzi, nizalwa nangumoya njengoba niqhubekeka nimkhonza uThixo. Ezo zinto zombini nizibambe, ngoba ngoku sithetha ngomzekelo woba wena ngoku wenziwe waba ngophilileyo okanye ngophilayo ngokomoya, kwaye oko kungumsebenzi kaMoya Oyingcwele wokusiguqula uze sifane noKrestu. Awunawukwazi nabanawukwazi, abanawukwazi nabefundisi ukuba bakuguqule bakwenze uphile ngokomoya. Kodwa iimfundiso ezi zona zizo ezizawukwazi ukunceda ukuze ukwazi uphila ngokomoya. Kwenzeke ntoni sikuloo ndawo mfundi? Kwenzeke ntoni? Wena ukusukela namhlanje uyazazi ukuba wenziwe waphila ngokomoya. Yiyo loo nto kufuneka uba usoloko ukhona ukhuthalela izinto zomoya ukuze uphilise umoya, ngoba ilizwi leNkosi lithi sayisifile ngenxa yeziphoso zethu, kodwa kuloko umoya wasiphilisayo. Sengathi uThixo namhlanje angasikelela isifundo sethu ukuzoma ngoku. Kwenzeke ntoni?
ndiguqulwe ukuba ndiphiliswe ngokomoya. Lo msebenzi uwazi mfundi ukuba ngomoya awukwazi wena, kodwa nguMoya Oyingcwele ozokwazi. Sengathi uThixo angakuhlalisa uzixamele izinto zikamoya, angakwenza usoloko usiza kwezimfundiso, ukhuthalele. uThixo, bafundi, nani befundisi bami, sizawuhlangana kwixesha elizayo siphinde siqhubekeke neziseko ezobuKrestu malunga nokuqiniseka ukuba usindisiwe. uThixo anisikelele. Amen.